Anih ta jĕ. Kâo kiăng pơdah ră ruai kơ tơlơi phing phrâo anai, rĭm hrơi mông, tơpul gơmơi hmâo pơdŏng đĭ, brơi ană plơi pla ta brơi thâo răng, lĕ thâo pơmĭn, lĕ thâo ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn anai lu ayŏng adơi ta hmâo lu ră ruai, wơ̆t ƀing dŏ čar Mi, wơ̆t ƀing dŏ lŏn čar dŏ pơ Việt Nam. Hmâo lĕ hiư̆m pă lĕ ƀing gŏp ta rĭm hrơi brơi đĭ tơlơi pơdŏng, tơlơi pơhing phrâo anai. Hiư̆m pă lĕ bruă anai, anŭn arăng ayŏng adơi ta tơña. Yua anŭn mĕt wa ană tring ah, kơ abih bang tơlơi kâo kiăng pơdah anai ră ruai. Mơ̆ng pă anih ta tơbiă, mơ̆ng ƀơi anih ta rai. Pô hlơi ngă sat ih, ruai kơ bruă kơ ñu ngă sat ih anŭn. Ih ƀu dưi ruai kơ bruă pơkŏn ôh. Tơdah bruă pơkŏn, ih dưi ruai, anăm mă tơlơi soh pơdih ôh. Yua dah abih bang bruă anih ƀơi ih tơbiă arăng ngă sat ih khŏm ruai kơ anŭn ñu. Yua anŭn kah arăng thâo klah kơđi, mă bruă pơdơi kơ ană tring. Yua anŭn. Pơ ta mơ̆ tui sa hrŭn anai, ih ră ruai, hrơi thŭn gih, ƀôdah blan gih, hrơi kơdih. Ih ƀu hmâo kiăng ih lĕ dah kơ bruă anŭn, ih lĕ bruă anŭn sui laih, rơgao laih. Tơlơi anŭn anai arăng ƀu thâo ôh bruă ih. Arăng ngă sat kơ ih. Tui rơnŭk mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih, tui kâo kiăng pơdah anai ră ruai, tơlơi anai mĕt wa. Tui đa lĕ Wia Mơthôm, ñu djai laih. Tui hăng ih Bham Ñuôl ñu djai laih, kơ̆t kiăng ruai bruă ñu dong. Yua anŭn abih bang bruă mơ̆ng anet truh prŏng ñu hmâo phŭn akha ñu. Arăng thâo ñu lĕ. Tơpul tơlơi akhan. Arăng hmâo laih, ơi yă, đưm anai anŭn arăng ră anai lĕ ñu yua truyền thuyết anŭn tơlơi Yuan pia. Truyền thuyết, truyền lĕ, arăng truyền lĕ truh kơ ta, arăng ră ruai ta ƀuh tui ta thâo klă. Kơ tơlơi anai. Yua tơlơi rĕ arăng ñu, ƀing tơpul arăng ngă sat, ană jơrbe ta. Anŭn anai truh rơngai čơrơi tơi, tơpul hăng rơnŭk Yuan kar kaĭ mơ̆n. Tui ih thâo. Yua hơget lĕ Yuan lĕ, rĭm thŭn, ñu pơhơdơr glaĭ Hồ Chí Minh ñu. Pơhơdơr glaĭ giải phóng, lơ 30, blan 4, yua hơget lĕ. Ih ƀuh. Ta ƀu hmâo pha rĕ ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta ka ƀu rơngai ôh. Ta dŏ tơnap tap arăng dŏ ngă sat tơmă krư̆. Tơčăm ƀing ră anai. Samơ̆ ih lĕ ih bruă anai rơgao lĕ kơ̆t kiăng ruai dŏ bruă rơgao lĕ. Bruă kiăng rơgao kiăng dŏ pơhơdơr nao. Ta pơhơdơr kơ̆t tŭ yua. Ta pơhơdơr lĕ bruă anai brơi ană čô ta. Brơi ană tring. Plơi pla. Brơi ñu tơ ƀuh nanao kơ̆t lĕ anai. Tơdah ih tơ kiăng nao, tơ pơsô ih lui hĭ. Ih ruai mơ̆ng ană phrâo yơh. Yuan pia Yuan kơ̆t pơhiăp Yuan ñu lĕ. Anŭn kâo kiăng ruai tơlơi Yuan biă Yuan pơhiăp Yuan ñu. Ñu iâu hlơi anai ñu lĕ. Ñu kâo hiện tại ñu lĕ mơ̆. Ñu mơ̆ kâo tương lai. Ta ƀu hmâo hiện tại ƀu hmâo ôh tương lai. Tơlơi hơdip ta kar kaĭ, ta ƀu hmâo amĭ ama, ta ƀu hmâo ơi yă ta, hiư̆m ta hmâo ta lĕ. Tơlơi pơhiăp, tơlơi ră ruai, tơlơi truyền lui kơ ană čô ta, pơblang lui kơ ayŏng adơi plơi pla, ană mơnuih, ƀing phrâo, tơbiă ră anai čeh boh anai dơ̆ng. Brơi arăng ƀuh, brơi gơñu thâo, Yuan pia lịch sử anŭn, arăng ngă sat ană jơrbe ta. Phŭn akha ñu mơ̆ng pă arăng ngă sat. Yua hơget arăng ngă sat. Hiư̆m arăng ngă sat ñu. Anŭn ta khŏm ruai mơ̆n. Tơdah lu mơnuih tơña hiư̆m arăng ngă sat. Anŭn ngă sat ñu ƀu thâo. Đa arăng mă lŏn ñu lĕ ngă sat mơ̆n. Đa arăng ñu mă krư̆ ñu lĕ ngă sat mơ̆n. Đa čăm ƀing ngă sat mơ̆n. Đa đuaĭ čar ti đuaĭ čar anai ñu lĕ ngă sat. Čar pô ngă sat. Sat ih khŏm giải thích pơ ñu Yuan pia lĕ. Pơhiăp Yuan. Pơblang brơi ñu thâo. Yuan mơ̆ng pă ñu dih, ih khŏm pơtlaih čun ƀơ̆ng kơ ñu thâo. Tơdah tŏ thâo mơ̆ Yuan, Yuan tŏ mơ̆ Yuan tŏ ƀơi ta, ta ƀu thâo Yuan mơ̆ng pă, mơ̆ng Hà Nội hă, mơ̆ng miền Bắc hă, mơ̆ng Trung Quốc hă, mơ̆ng Mi hă, mơ̆ng Prăng, ta ƀu thâo. Ih khŏm ruai. Yua anŭn tơlơi hơdră anai kâo ruai mĕt wa ană tring, ană kuar. Kâo abih bang tơlơi hơdip Yuan anai, ih thâo sơrơi đơi. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh anai ta hŏk mơak mă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tui hăng rơnŭk đưm đă ră hlâo ta ƀu thâo ôh Yuan truh pơ ta. Ih thâo mơ̆ hlơi pia Yuan anai truh pơ ta, anih Tây Nguyên ta dih. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruai anŭn lĕ. Yuan lĕ jing tơbiă mơ̆ng čar Prăng. Pia trŭn pơ anih lŏn tơpơngư ta dih. Yuan ñu trŭn phun tu dih yơh, ih thâo mơ̆ tơlơi kâo ruai lu wơ̆t lĕ. Ñu tŭ pơ ta dih ñu čeh pôh ñu kiăng dih kơ Prăng kơnă sơi ñăm Prăng đôč. Lĕ ñu dŏ pơ ta kơ̆t ñu pia sĭ, ñu pia sĭ hra. Anŭn kâo ruai lu wơ̆t mơ̆ ană tring, tơdah ih lăng pơrơkiao hĭ video ih lăng ƀu tŭ ôh. Yuan đưm đă ană čơrê pê ta đuaĭ hma, đuaĭ tlê tlô, ta đuaĭ Yuan ta hra đưm dih. Ta pơkơnăl kơ bĕ ană tring plơi pla ta brơi ta thâo. Ta đuaĭ lĕ, ta đuaĭ Yuan ta hra. Yua hơget ta đuaĭ Yuan ta hra? Yuan ta hra đa Yuan ñu nao rơnŭk đưm dih anŭn. Ană čơrê pê ta, ka ta lĕ, ka ƀu djơ̆ mơsĕ anai ôh, Yuan pia dŏ lạc hậu, dŏ djă tơlơi phiăn ta đưm dih. Ta nao hăng tơlơi tơpă yơh, lăm hơčăt drơi pui, ƀôdah čơrê rơmô ƀơ̆ng sa puh plơi anŭn yơh. Tơlơi khăp ană čơrê ta tơ yôm ƀơ̆ng mă ană tring. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk ta anai. Yuan. Ih ƀuh mơ̆ng tuai nao. Tuai Yuan, tuai Prăng. Tuai Mi, trŭn pơ ta. Hiư̆m pă? Ta čuh mơnŭ kơ ñu, čuh pui kơ ñu. Ta lĕ anŭn pô kiu kiu anŭn. Lĕ rĭm sang iâu gah. Đa hmâo pô mơnŭ, pia pô mơnŭ. Đa hmâo añăm hlăp blang, pia hlăp blang. Đa hmâo añăm trong, pia añăm trong yơh. Kơmpŭ kơ tuai. Tơlơi phiăn ană čơrê ta đưm đưm sĕ anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi khăp ană čơrê ta yôm ƀơ̆ng mơ̆n mă. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai tơm ƀing hlơi hmâo trŭn laih pơ anih anăp ngơ ta hlâo dih ƀing čar Prăng anai. Ñu ƀuh kơ ană čơrê ta anai arăng ngă sat ñu hning rơngot mă. Anŭn čơrê mơ̆ng anai pơ anăp ană tring ah. Kơ abih bang bruă. Pô hlơi tŭ jum kơnuk kơna Yuan trŭn pơ anih drơi lŏn đăp ngơ ta dih. Pô anŭn sĭ iâu glaĭ mă glaĭ. Anŭn brơi ană ƀing ta thâo. Yua anŭn rĭm hrơi mơ̆ng ră anai anŭn ta ană plơi pla ta hơnai tơm ƀing sơdai phrâo truh hơnai lĕ ngă bruă kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă lĕ ta tui lĕ ñu lĕ. Yuan lu pơmă. Tơlơi mơnuih arăng mơ̆n lu. Lĕ tơlơi rơgơi kơnuk kơna arăng mơ̆n lu. Tơlơi prăk mah arăng mơ̆n lu. Yuan ñu hmâo kơm anŭn, anŭn pơmă ta ƀu dưi ngă kơ ñu. Djơ̆ ih lĕ met wa ayŏng adơi ah, ană tring. Ta ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ ôh. Ta mơnuih rin ƀun. Ta nao hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn kơ ta pô. Či ƀơi kâo lĕ ta nao hăng tơlơi keh găl. Či ƀơi ta hmâo tơlơi tui. Ƀơi anŭn yơh arăng kơsem tui duah kơ tơlơi jing pô phŭn pô lŏn. Ih thâo mơ̆ Yuan dŏ hơnai. Yuan dŏ djăp anih gah Gia Lai. Truh pơ anih Dak Lak. Ih ƀuh mơ̆, rơnŭk đưm yua kơ̆t arăng đăt rô anăn. Đưm đă ră hlâo dih Ia Nueng. Arăng đưm. Anŏ ih nông, hơnai ñu plih mơ̆. Biển Hồ ñu yua ƀơi yơh. Pơ tui čư̆ Drung mơsĕ mơ̆ ñu plih pih mơ̆. Čư̆ Drung ta lĕ anŭn. Kơ̆t ñu yua hơnai, Hàm Rồng. Yua anŭn. Ñu plih pih. Lĕ ñu trŭn pơ Čreo mơsĕ mơ̆, ñu plih mơ̆. Pơ Čreo anai, Čreo anai yua hơnai ñu yua lĕ kơ̆t ñu yua. Phú Bổn. Ñu plih mơ̆. Tui Ia Sol, Ia Sol hơnai ñu yua Phú Thiện. Ñu plih pih anăn. Wơ̆t čư̆ mơsĕ mơ̆. Čư̆ anai čư̆ adih ñu plih pih ƀu djơ̆ anăn, ană čơrê pê ta đưm mơ̆. Ta yua tui anai lĕ gah mơi lĕ čư̆ Rơung anai. Ñu yua núi Tai Mèo dong ñu plih dong ƀơi yơh. Leh dong ñu yua čư̆ Hơtrol ñu yua mơ̆. Ñu yua kiăng tui ñu pơhiăp ñu. Ñu yua kiăng núi anŭn dih yơh, gah Tai Mèo sĭ yua. Ñu plih pih, plơi anai ană tring. Yuan mơsĕ anŭn kơ abih bang prăk met wa ayŏng adơi ƀun lan. Ană čơrê pê ta ƀu thâo wơr, čơrê hnoh čroh ia. Yuan anŭn, tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ đĭ prăk, tui hăng Prăng ñu mơ̆ ƀôn krŏm. Tơm hră mơar, ñu či djru ta, ñu brơi pô kơnưl pô phat kơđi. Mă prăk kơ kơ kơ. Arăng ƀu brơi kơ ană čơrê pê ta djai yua phat kơđi ôh. Sui thun jun blan laih, met wa khŏm đuôn. Ta tơnap tap djai, wơ̆t kơ ta ană biă ñu ră anai, čô čĕ ñu ră anai, ăt ta djai lu tơnap tap mơ̆. Yua kơ ñu ngă. Yua anŭn anai Prăng ƀuh, Mi ƀuh, Mi trŭn pơ ta ta čem Mi mơ̆, Prăng trŭn pơ ta ta čem Prăng. Ta ƀu eng tơ ñu, hmâo mơnŭ ta brơi mơnŭ. Brơi, hă ƀơ̆t ta pơkă pha mơ̆n, asơi hă puh kô̆ ta hŏm ƀĭ. Ta trŭn wơ̆t ƀing Yuan kơ rơkai. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi hơdip ñu, yua hơdip mơta tơlơi hơdip Yuan anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yuan anŭn ñu ngă hơnai ñu trŭn pơ ta lĕ tlĕ mơnơ̆ng mơnuă. Čăm ƀing ană čơrê pê ta. Mă gŏ kơ ană phung hơđeh, phung mơnê. Leh dong lăng ană čơrê pê ta ñu lĕ ƀing čơrê mưh, čơrê ƀu thâo phe phô. Ñu yua ta thăng tŏk ta ñu lĕ. Mơi thăng tŏk biết gì ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo mơ̆ng tơm brơi tơm dih ơi yă ñu hơdip yua kơ anai. Ñu ngă tơhan bộ đội. Nao pơtê tlông hlơi čem ñu. Djơ̆ mơ̆ Yuan mơ̆ng Hà Nội ñu či čem. Ană plơi pla ta čem, ih ƀuh. Trŭn nao blah čŏng Pháp čŏng Mi ñu lĕ. Anai črê pê ta, kiăng tơ hăng tơlơi tơpă, tŭ jum tơ ñu. Brơi sai huă hrăm bit. Brơi mơnŭ, brơi bui, đah hmâo bui, brơi bui, hmâo mơnŭ, brơi mơnŭ. Ih thâo mơ̆ ayŏng adơi ană tring plơi pla ta lĕ luh tơ ñu. Ta ngă wĕ ayŏng adơi ah. Tui ñit ñu hă anai ñu hông nuk ih thâo mơ̆. Gah Gia Lai dih. Hă anai. Gah Kơlar, gah Gia Lai đưm đă rah hlâo dih anŭn. Tui gưt pơmă kơnuk kơna kơđang cộng sản. Blah wĕ ta dah hmâo tơlơi tui ñu lĕ. Lŏn ih, ih lŏn ih, mơi, mơi lŏn mơi. Lĕ sang ta ƀu dleh ngă adeh, ta ƀu dleh blơi lơi, ta ƀu pham bit. Samơ̆ truh tơlơi rơngai mơ̆ng thŭn 75 ră truh ră anai ta ƀuh kơ̆t ñu djru ană črê pê ta. Ih rŏk lŏn ñu, ñu lĕ mơ̆n. Ñu nao kă brơi điện ih, ñu lĕ mơ̆n kă apui lĕ trik ih. Ñu lĕ ƀuh yơh hmâo mơi trŭn anai, mơi dưi ngă brơi apui, đah pơngač. Ih ƀuh yơh hmâo mơi trŭn anai, mơi krao pơjơlan ih. Hmâo mơi trŭn anai, mơi ngă pơ sang hră, anŭn mơnuih ñu lĕ, ană črê pê ih thâo hră. Ih ƀuh, ñu kơ lĕ yŏk kơ lĕ bit. Samơ̆ ană črê pê ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo ta čem ơi yă ta blah, čem ơi yă ñu. Dŏ bộ đội đưm dih. Ta ñu ta yŏk mơ̆ ñu ta anŭn. Ƀơi anai ta krăp lăng met wa ayŏng adơi ah. Ta ƀuh tơlơi anai ta wă kŏ mă. Ta rơngot hning kơ abih bang. Đa ayŏng adơi ta djai pơ tơlơi tlô, đa bia ta brơi kơ ñu. Arăng phŭk, arăng pơnah ƀơi jơlan.